At the conclusion of this game, we will be starting off with a local trust. ʻIpalahima. The score is 17-21. Okay. Hiki mai ʻa e kapiteni, haʻu ki tuʻa. I just look, I just look. How do you go closer? No, because it's closer, it's really. Ui, e meʻa ko ia, ko e up and go. Ui, e federation ko e up and go, ko e meʻa ko e fluke, ko e fluke. Ko e fluke, ē? ʻIo, ʻAla Kēkai ko e 19 ki he 21. Teka mai na he motu. ʻAla Kē, lava. Ko e kiʻi leka tau tani mana la na fafonga Nuʻusila, ʻAla Kē, teka, ʻAla Kē. Teka mai, ʻa Moka Hamoni. Hey, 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 sio mai, sio mai, sio mai. Hey, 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 hey. Sio mai, ni, ni. Sina ke tau ai. Uali, uali, uali. Teka, ala. Sio, mālō, mālō fānau, sio mai. Pā. ʻOku pehē pē mo e hā ko e taimi ni. ʻIo. Ala ke kai ko e 25 ki he 21. Teka mai ʻa Wellington. Ueli, ueli, ueli. ʻIo, ueli. ʻIo, ha. Ko e tā sio kehe. Mālō, mālō. 26 ki he 23. Ka fai ke fai ke tolu. ʻOku kei ʻi ai e faingamālie ke tui au ka moka he motu. Haʻu. Moloi mai ki he kapakau. Haʻu. Mālō, mālō, mālō kau koukou, mālō kau koukou. ʻOku kau lelei pē mo pasipasi ai. ʻIo, toe tali foki atu ia, Wellington, haʻu. ʻIo, tali. Okay. Tali fakafoki mai ia. Pea ʻoku pehē pē muʻa pē ʻa e lomi ʻa Uelingatoni. Haʻu mei Tapakeni. ʻIo. Haʻu. Tali mai. Ka ʻoku pehē ai pē ʻa e loto ia mo e ngaahi ʻapono. Ke nau sio pē. Tuʻu ko ia tai ko e 32 ki he 22. Tali atu ʻe Uelingatoni, lave hiki ki ʻolunga. Pea mo Uelingatoni. ʻA ia ko e soke kai. Pala ki he kai.